Saludos, heredero de Adán. Saludos, heredero de Noé. Saludos, heredero de Abraham. Saludos, heredero de Adán. Saludos, heredero de Noé. Saludos, heredero de Abraham. Saludos, heredero de Adán. Saludos, heredero de Noé. Saludos, heredero de Abraham. Saludos, heredero de Isaac y Jacob. Saludos, heredero de Adán. Saludos, heredero de los profetas. Saludos, heredero de Abraham y Noé. Saludos, heredero de Isaac y de Jacob. Que Dios te bendiga, José el Honesto. Saludos. ¿Quién eres tú? Estoy aquí para calmarte y protegerte. Podríamos decir que soy un mensajero de Dios. Estoy aquí para protegerte de todos los males. Mis 10 hermanos me arrojaron aquí y se fueron. Ellos me torturaron y me golpearon. Lo sé. Pero todas tus heridas sanarán, gracias a la voluntad de nuestro Dios. Y las heridas de mi corazón también sanarán. Yo amaba a mis hermanos. ¿Acaso deseas que sean castigados? ¡No, no! No deseo que sufran. Pero no logro entender por qué me hicieron esto. ¿Por qué me odian tanto? Tus hermanos han elegido el camino del mal. La crueldad que los hijos de Israel han tenido hacia tu padre y hacia ti, de ahora en más será imitada por los hijos de los otros profetas. A partir de ahora, los profetas sufrirán y muchos de ellos morirán. Ningún profeta estará a salvo de los hijos de Israel. Pero yo quiero que estén bien. Se pueden arrepentir. Los obligarás a hacerlo. Ese es un futuro no muy lejano. Tú vas a gobernar a tus hermanos y les darás el castigo que se merecen. ¡No me dejes solo! ¡No me dejes solo! Este lugar me da miedo. José, deberás acostumbrarte a las dificultades. Pero no lo olvides. Solo cayendo hasta el fondo del pozo, serás capaz de llegar hasta la cima de la gloria. Mi papá dijo que seré su sucesor. ¿Sabes cuándo llegará ese día? No estás en el fondo de un pozo. Estás bajo la sombra de Dios. Ese día llegará antes de lo que tú piensas. Ya lo verás, José. Dios te creó para que seas un profeta y puedas guiar a tu pueblo, no para estar en un pozo. Ya lo verás, José. Dios te creó para que seas un profeta y puedas guiar a tu pueblo, no para estar en un pozo.